Molweni bahlobo bam. Umbuzo wethu namhlanje uthi, write an inequality that fits the graph shown below. Into ekufuneka siyenzile kukuba sibhale i-inequality, ulinganiso ukutsho, oluchaza lo mfanekiso ngqo ongezantsi. Uba siyajonga apha sinikwe umgca, wafakwa umbala wacaca. Lo mgca akenziwanga ngamachaphaza, loo nto ke ithetha ukuba umgca ngqo wethu uyinxalenye yesibalo sethu okanye ulinganiso lwethu. Le ndawo ingentla kwakhona ifakwe umbala, nayo ke loo nto ithetha ukuba onke amanani ka-y angaphezulu kwalo mgca wethu ayinxalenye yesibalo sethu. Ukuba siyajonga nje kumgca ngqo wethu, siyabona ukuba umgca ngqo wethu udlula ku--2. Loo nto ithethe ukuba sibhala ulinganiso lomgca ngqo wethu ngendlela yesiqhelo ethi u-y ulingana no-mx odityaniswe no-b, u-b wethu sesimbona ukuba unguthabatha-2. Masicinge ukuba u-m ukukekela komgca ngqo wethu singamfumana kanjani. Siyayazi ukuba ukukekela komgca ngqo wethu lutshintsho ku-y oluhlulahlulwe ngotshintsho ku-x. Umzekelo, masijonge ukuba ku-x uhamba kabini, uzofumana utshintsho ku-y olunguthabatha-1. Loo nto isinike u-m onguthabatha-1 ohlulwehlulwe ngo-2. Siyayazi ukuba u-m wethu ulutshintsho luka-y oluhlulahlulwe ngotshintsho luka-x. Ngoko ke kule imeko uzawuba nguthabatha-1 umhlulahlulwe ngo-2. Masijongeni ukuba singathatha amanye amanani singafumana u-m ofanayo na. Umzekelo, ukuba ku-x uya ngasemva kayi-4, utshintsho luka-y luzawuba ngu-2. Masijonge ke ukuba u-m wethu uzokuba ngubani. Siyabona ukuba u-m wethu uzoba ngu-2 ohlulahlulwe ngothabatha-4. Loo nto leyo iphinde isinike u-1 ohlulahlulwe ngo--2. Ukucacisa nje into encinci ke bahlobo bam, nokuba ungakhetha awaphi amanani na, uzohlala ufumana u-m ofanayo ngoba sisathetha ngomgca ngqo oyi-1. Loo nto ithetha ukuba u-m wethu akaxhomekekanga kumanani esithi siwakhethe. Xa sijonga ke ulinganiso lalo mgca wethu luza kuba ngu-y olingana no-1 ohlulahlulwe ngo-2 waphindaphindwa ngo-x kwathatyathwa u-2. Sibhala ngolaa hlobo linokukekela komgca ngqo wethu nalapho umgca ngqo wethu udlula khona. Kodwa ukuba uyajonga siyabona ukuba olu linganiso lwethu lumele lo mgca ngqo wethu. Kodwa isibalo sethu sifuna namanani angentla. Masijonge umzekelo. Ukuba sithi u-x ngu-2, sifumana u-y onguthabatha-3 nongaphezulu kukathabatha-3 ngoba kaloku le ndawo ingentla ifakwe umbala. Loo nto ithetha ukuba onke amanani ka-y angentla kukathabatha-3 siyawafuna, ayinxalenye yesibalo sethu. Loo nto ithethe ukuba ukrebe wethu esiza kumsebenzisa uzoba inkulu okanye ilingana ngoba kaloku umgca ucacisiwe, indawo engentla komgca nayo icacisiwe. Loo nto ithethe ukuba ulinganiso lomfanekiso wethu esimnikiweyo iza kuba ngu-y omkhulu okanye olingana no-1 ohlulahlulwe ngo-2 waphindaphindwa ngo-x kwathatyathwa u-2. Ndiyathemba ukuba siyayiva bahlobo bam ukuba sifumene njani esi sisombululo. Eyona nto ibalulekileyo kufuneka uyijonge ziindawo ezicacisiweyo ngoba ezi ndawo ziyasicacisela ukuba ulinganiso lwethu luzokuba njani lo mfanekiso wethu. Enkosi.